aurait la main de lâcher prise sur elle. Enfin, qu'importe la façon qu'elle, mais est-ce bien d'elle qu'il s'agit, ou bien de sa beauté qui l'a condamnée à son devenir cruel? Elle, c'est ma fleur si belle, avec des yeux en amande, made in rebelle, comme la gazelle. Avant de croiser le regard du chasseur, si frêle, dans ce monde immuable et mortel, cadence stricte pour ma fleur, arrosée, blessée par son ouïe de femme forte. Saviez-vous que dans mon pays, El Jazeera, nos femmes sont des hommes, pas comme les autres? Non, non, ce n'est pas une déclaration d'amour, car l'amour pour nos âmes, dans la haine, et paraît-il la nature première, pour ne point dire suprême, n'est qu'une goutte d'acide qui ne fera jamais déborder le vase de l'amour ad hoc, cartel, une vague qui vient s'écraser au pied de la roche de roc. Dis-toi bien, ma fleur, que je ne veux point prendre ta beauté ni ta bonté, et garde bien au fin fond de ta bouture ce sentiment ravageur de liberté sublime, et offre-moi donc ce mal qui t'habite, ma fleur. Dis-moi, la roche de roc s'aperçoit-elle depuis tes rivages, là où il n'y a ni corniche, ni plage, ni mer, que des lacs et des pétasses de rivière, en faux et en vrac de ce qu'elle prive, le regard du plaisir de voir les vagues venant embrasser pour une fois, juste une fois, ma fleur. Terre, mère et père demeurant ainsi seuls, maîtresse à bordel, dans cette féerie inouïe, mais à perpète. Dis-moi, la roche de roc aura-t-elle d'autre voie à suivre que de s'engloutir, ou en sable fin, ocre et or, se reconvertir? Le fait de le penser serait déjà pour moi, comme qui dirait l'autre, ici, un anathème. Ta présence, ma fleur, nombreux, nombreux la déméritent à leur côté, dans les recoins de la vie quotidienne. Quant à moi, si je ne me savais enclin à ce mérite d'aimer la fleur à ce point, trempé par son parfum enchanteur, hélas, si seulement le miroir de glace ne me renvoyait pas toute la laideur de mes 20 ans, lesquels pour ma fleur resteront éternels, les mots amours que je te dessine maintenant, avec une plume en poignard nourrie de mon sang, aurait-il une chance d'arriver sain et sauf, puis à bon port, sur ton île, la Marsa des fleurs. Le slam de Khadra. Tu viens, Khadra, ma verte mère, la fille du bonheur, Bint Saada. De quitter Wahran qui t'a vu éclore, ça et là, telle une fleur de mimosa. À Piti, en passant par Malaval, tu étais la belle au bois, le vent pour le Hammam. Populaire à Hayy al-Badr, traité comme une reine par ton ombre, Mohammed. Votre union était sûre, belle et bien certaine, sur la mesure du sérige, Fastah, Wulaf al-Jnan.
telle une piscine interdite car incertaine. Et la Bekusha, et la Bekusha qui me harangue. Ah bon, bon, pas, ah bon, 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 pas. Elle me fait peur. Car je ne veux pas de la Kiesa, je veux juste Rachel. À l'ombre de ton sourire, de belle. Yama, vas-y, donne-moi un dinar. Achérie Doro, pour que j'aille chercher mon caprice et mon tiratou, juste là derrière, la rue du père de la victoire, chez madame Atou, la Rihanna. Puis après j'irai jouer le boula, le boula, le boula, avec les frères Adabou, afin de dribbler, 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 puis feinter du corps, pour la mettre enfin dans la lucarne. Faites zéline, Shifty Yama, Sofia Khouyawela, Hadinek, faites zéline. Il fut un temps lointain peut-être, où les faibles et les démunis de celles qui arpentaient le hammam surent compter parmi les plus magnanimes, parmi les plus généreuses des philanthropes. Puis vint le temps récent où par la grâce d'Allah tu vis face jusqu'à terme. Jusqu'au terme, dans une totale discrétion dite familiale interne, absolue dignité dont je suis le porteur, de longues années intimes, sans éprouver quiconque proche ou tiers, soi-disant subalterne. De Belhadri à Fatima et Boumediene, en passant par Abdelkader et Khadija, les disparus, le souvenir de tes enfants dans ma tête éternelle. C'était le slam de Khadra. Français, belges et autres répètent la même version qui est la version de leur gouvernement, qui est la version de la multinationale. C'est une guerre contre le terrorisme, c'est un mensonge très clair. C'est une guerre pour le fric, c'est une guerre pour l'uranium, c'est une guerre pour le contrôle de toutes les ressources de la région. C'est une guerre contre les pays africains. Ça, ça doit être très clair. Ce sont des mots qui m'ont poussé à te les triturer, à te les chouchouter, afin de te les embellir. Qu'à l'abri de nos chemins de traverse, un jour à midi ou là par une soirée fraîche aux Andalouses, vers minuit, que je puisse enfin tout te dire, que je puisse tout te raconter, te narrer, synonyme d'Ulysse et de ses voyages. Vouloir pouvoir terrasser tous les cyclopes de la terre en ton souvenir. Ton aval sur ma vie, dans ma tête, sera bien à l'évidence au rendez-vous des arcades rue d'Arzessur, que l'Arbi Ben Hidi sera notre point de mire. Viens voir et prends garde, que la cible empoisonnée par les gardes. La guerre contre le Mali, c'est pas une guerre contre les terroristes, et là en réalité, des cibles qui sont tout à fait différentes. Doit-elle, peut-elle sur mon lit s'élire, car atteinte
Ce sera sur la pointe des pieds que mon cœur s'en ira. Car vois-tu ici, c'est ma vie, mon âme et mes amours. Mon pays en son nœud qui se déchire. Victoire criera le regagnant par lequel tu ne seras qu'un moyen maudit que butin médiocre de plaisir. Dis-moi, frapperas-tu mon nom incandescent d'une simple écorchée dite rature, radiant de ta mémoire toute trace évanescente de mon furtif et si sublime souvenir. Stop la balaquette car je ne me ressens aucunement assez mûr pour l'ouïr. Comment te dire, à quoi bon s'en tenir si l'on doute de l'éminence? À quoi bon se prémunir si l'érosion sur nos corps et nos êtres reste le sommet à atteindre? À combien doit-on faire allégeance pour trouver ne serait-ce ce que l'aurait de nos plaisirs? Jusqu'à quand nuisance et violence cesseront-elles de se prévaloir comme sentiment parchemin à nos délivrances? À quel hymne fait-on tenter puis teinter au tintamarre des tambours? Basta, place nette aux percussions du silence. Yes, aux percussions du silence. Car en fin de compte, ce ne sont que tes mots agglutinés, juxtaposés, qui m'ont poussé à te les triturer, à te les chouchouter. Sur cette carte, on aurait dû avoir l'or, le gaz, le pétrole, l'uranium, l'huisson, afin de te les embellir, pour qu'à l'abri de nos chemins de traverse, un jour à midi où la pâle soit les flèches, les andalouses, vers minuit, ne l'oublie pas, que je puisse enfin tout te dire, que je puisse tout te raconter, te narrer, synonyme d'Ulysse et de ses voyages, vouloir pouvoir terrasser tous les cyclones de la terre, en ton souvenir, ton aval sur ma vie, dans ma tête, sera bien à l'évidence. Au rendez-vous des arcades dans le sûr que l'arbitre midi sera notre point de mire. C'était mots à mots, mots à l'eau. Merci. Le slam du Bounioul. À l'agonie de mon ancêtre torturé, dans son dernier souffle, il a craché écrit de son sang sur le mur, le français m'a tué.